Pernah nggak kamu lagi mau tidur, tapi di sebelahmu seperti ada konser tengah malam? Padahal cuma satu orang yang lagi ngorok. Saat kita tertidur, otot tenggorokan ikut rileks. Pada sebagian orang, saluran napas menyempit. Udara dipaksa lewat celah sempit. Jaringan lunak bergetar. Getaran itu jadi suara, itulah ngorok. Biasanya tidak berbahaya, tapi kalau napas sampai terhenti sesaat, itu bisa jadi tanda gangguan serius. Solusi sederhana, coba tidur miring. Posisi ini sering bikin saluran napas lebih terbuka, suara bisa jauh berkurang. Jadi bukan sengaja, udara cuma sedang mencari jalan. Sekarang jujur, kamu tim yang dengar atau tim yang ngorok?